ԥсыхәоуп, иҳәеит, адгьыл аҿы зегь реиҳа иԥшӡоу, ицқьоу афырхацәа роуп адгьыл иаҭаху, иҳәеит. Убыс анцәа иԥхьаӡоит, иҳәеит. Иҟаларышь убас еиԥш аамҭак, сыбжьы неиҵыхны сыдгьылаҿ сбызшәала сашәақәа сҳәартә, иҳәеит ажәлар рыгәҭылса Кьыршьал, Тҟәарчалтәи ашкол аҿы дықәгылоу. Аԥсуаа рыхдырра иацәымӡит анкьа зны ирымаз аҳәынҭқарра ду. Уи ахақәиҭра азхьра ражәа иалан, рхәыцра иалан, иалан рус. Убас збызшәала апоезиа шәаԥызҵоз Кьыршьал Чачхалиа дзыргәамҵуаз рацәан. Аԥсуаа рбызшәа рҿырхырц иаҿын есымша. Уи акәхап, Кьыршьал иҩыԥацәа анеизҳа, руаӡәк иара иеиԥш идгьыл ашәақәа азиҳәон, егьи дара зықәгылаз адгьыл дахӡыӡон. Кьыршьал иԥеиҳаб Валери, Чачхал ҳәа хьыӡ ҷыдас изауз, аханатә иҽазыҟаиҵон идгьыл ахақәиҭтәра. Иара абас дышхәыҷызгьы ажәлар дрылаҵәан дыҟан, иҷкәынрагьы ӡыӡымкран, абас ачҳара зламӡоз зегьы згәы нхаз иаразнакны идгылара, ириашара, ицхыраара иазыхиаз ҷкәынан. Абри адунеи зегьы игәыҵаҳәҳәар иҭахын. Данхәыҷыз инаркны убри дызқәыз амҩа зны-зынла данахнагозгьы ыҟан, иҭаацәагьы ишәаӡыӡо ишьҭан. Абри аҷкәын даара дыццакцәоуп, машәырк ҟаимҵандаз ҳәа данхәыҷӡаз инаркынгьы, ашкол аҿгьы, аҵараҿгьы даара ибзианы аҵара иҵон, адыррагьы дазыҳаҵҳаҵо дыҟан. Что бы ни происходило в школе или вне школы, он был всегда как бы основным организатором всех событий. И воспитался в интеллигентной абхазской семье, на абхазских традициях. Очень любил свою родину и свой народ. И когда какие-то слышал в адрес своей нации, национальности какие-то, ну, непристойные слова, когда бывало такое, понимаете, в городе Сухуми, он, конечно, реагировал на это остро и не прощал, конечно. То есть дрался? Ну, приходилось, да. Отстаивал свой тот. Он любил свой народ. Было так решено, и даже он, по-моему, был инициатором подняться на Марухский перевал и установить камень-обелиск от имени 10-й школы. Вот он как главное лицо был, потому что он знал горы, он бывал в горах, он знал, как обращаться с лошадьми, он вот главное даже лицо ещё 10-й школы, это всё как-то, все тяжести вот это и похода, и всё было на его плечах. И во всех делах он попытался быть лидером. Аҽы даара иргәамҵуан данақәтәалак, аԥхӡы гәыҵаш, ҳара ҳхәыҷқәан ашкол ахь ҳанцоз, Валерик даауеит рҳәон, ихԥша, иаразнак иудыруан. Иаб цәгьала бзиа дибон, уамашәа, иӡбахә ҳәон есқьынагьы. Насгьы иабду, уи иабду изыҳәан дхагахон. Иабду нас аԥсуа ҵасҵәҟьа иҟаз аԥсуа хаҵан нас, абри аҽҟазара, аҽықәтәара, ани ари, иара иабду иҟынтә иааиуеит. Дихьӡеит ибзиаӡаны, Шамиль ихьӡын. Шамиль нас еицырдыруа Пақәашь ақыҭаҿы, насгьы иабду далихны диман, цәгьала бзиа дибон. Раԥхьаӡатәи имаҭа иакәымзи, нас иара итәы шилаз ибеит. Иара даара ҳаҭыр иқәын ҳақәлацәа, ҳаҵкьыс еиҳабыз, иара иаҵкьысгьы еиҳабыз рҿы. Избанда, даара дуаҩ иашан, хаҵарагьы илан. Цәгьарак ҟалар, ахәыҷқәа ирҿы инеиуан, Валер, рҳәон, уара абас ак ҳахьт, абас ак ҳахьт. Иара днеиуан, аус еилыргон хаҵаҵас, уаҩҵас. 68 рзыҳәан, 69, 70 рзыҳәан ианбақәҳцо абанҭ Аԥсны иԥылыԥыло иалоу? Мышкы-мышкымзар иқәҳамҵар ҟалаӡом. Аӡәы соуп ҳәа иҟаз Аҟәа, соуп ҳәа иҟаз. Уи дбырзенын, Аҟәа икын. Ну, идыслеит иареи Валерики, дырхәит. Нас данбзиа дымшӡит. Шықәсык дцан ашьха дыҟан. Дылбааит ашьхантә, амни Аҟәа зкыз. Шьҭа ухаҵоуп, схаҵоуп, иҳәеит, шәааи, уааи ҳаидыслап. Сааҭк исон, егьи дкаҳаит. Нахыс уаҳа ус ҳамоума, иҳәа, мамоу, иҳәеит. Бас аџьбара иман, ахаҵарагьы илан. Иҳәаӡомызт, сасҳәаз иҩызцәа роуп, уи дунеихаан иҳәаӡомызт. Ажәлар ирзааигәан Кьыршьал Чачхалиа ипоезиа. Инеимда-ааимдо аӡәырҩы ҿырҳәала ирҳәон. Апатриот ду Кьыршьал иԥшәмаԥҳәыс Нина лџьабаа акырӡа ирацәан. Даара игәцаралкуан уи ирҿиамҭа. хьчаҩыс даман есымша иара ирҿиара, иуадаҩыз иуаажәларратә усура. Уи апоет иҭаацәара ибзиаӡаны иныҟәылгеит. Лыхшара зегьы Аԥсны иаҵагылан. Лыԥҳа, арҵаҩы Жанна, лыҷкәын заҵә Еник Дмитри иԥсы Аԥсны иахҭниҵеит. Лыҷкәын еиҵбы Денис дышәҟәыҩҩуп, ҵарауаҩуп. Дахьыҟазаалак Аԥсны иадҳәалоу фактк, материалк илаԥш иныҵамшәар ауам. Хьаас иҟаз есымша лԥеиҳаб Валери иакәын. Аԥсны лахьынҵа зааӡа гәҭыхас изауз Валери ихатәы мҩа данын есымша. 89 шықәсазы, ишдыруеиԥш, аԥсуааи ақырҭқәеи аԥхьатәи реидысларақәа рҿы шьагьы каҭәеит, раԥхьатәи ашьакаҭәара иҟаз. Убри абра аԥшаҳәаҿы ҳанхон ҳара, абас иҟалаз ҳәа анҳарҳәа, дара ҳгәы ҳахьны инхоз зегьы, нас уа аӡӷабцәа гәыԥҩык ҳаҟан, ҳдәылҵын аԥшаҳәаҿы, иҟаларызеишь ҳәа ҳандәылҵ, абри аԥшаҳәа зегьы аӡхыҵра еиԥш ауаа анылан иаауан, иубон рхырҿқәа, иуарҳәон уадаҩрак шыҟаз, шәарак шыҟаз. Сынаԥшымҭеи ажәлар реилыхамҭеи рааиреи Валерик Чачхалиа далызбааит. Убраҟа убыс исахьак ыҟан, иахьа ианысҳәогьы сгәы сыхьуеит, изеиқәак абас иҵаркәакәан иҟоуп, имахәарак ҿыхны иҟоуп, лаба дук икуп, аҵәҩан ихыҳәҳәо аҟынӡа, абас иҵарсуа дгәамҵын дагьцәажәоит, аха хараны дыҟоуп, ибжьы уаҳартә иҟаӡам. Ари данызба, нас, сара схьаҵуазма, сыҩн амҩа ааихысҵәан, сыҩн снеигәыдхахалеит. Валерик, абааԥсы, иҟалазеи, иҟоуҵозеи, иҟалазеи, иҟалазеи, ишәыхьзеи ҳәа сҽынеигәыдсыжьлан, наҟ бнаскьа, иҳәеит, наҟ бнаскьа, бысшаҭаӡом, абри алаба баасмырхаанӡа, иҳәеит, ирласны аҩныҟа быҩнал, иҳәеит, аҽеи ыҟаӡам, иаауа бымбо, иҳәеит, наҟ быҩнал, уи ҳа иҳаусуп, иҳәеит, наҟ быҩнал, иҳәан, абас уи ус дыҟан, иара ианакәызаалакгьы шәарак ахь шьҭахьҟа амҩа ыҟоуп ҳәагьы дыҟаӡамызт, аҵыхәтәанынӡа дцар акәын, ус нахьхьи аахысгьы данхәыҷызгьы иара аҽы, аҽхыцәгьа даҩызан, иара аҽқәагь бзиа ибон, абри аҽы зегь реиҳа зхыцәгьаз, убри иара дақәтәан раԥхьа иҭишәар акәын, ус дыҟан иара. 1989 шықәса рзы абра ахҭысқәа анаҟаз, Валера дҭаркырц ақырҭцәа ишьҭан. Уи азныказ абра ашьрақәагьы ҟалеит, егьи убри иахырҟьаны Валера дыргарц рҭахын, аҩныҟа иахь араион ҿыц аҿы дынхон. Адгәыр Ӡвилаиеи сареи ҳнеит, ҳа ҳшааз, амилициа ааит дыргарц. Аха Валерагь дааиран даҟан, Валера иакәын ҳаззыԥшыз. Аха нас уа акыраамҭагь дмааӡеит, Валера даанызкылаз анцәа идырп. Нас агәылацәа рыла ираҳҳәеит аҩныҟа дмааирц ишизыԥшу. Агәылацәа дәылҵны ицан, иԥылан иарҳәеит аҩныҟа дымнеирц, амилициа ааины ишьҭоу. Абра дааит, уаха сықәҵоуп, иҳәеит. Круҭахызар, иҳәеит, абри Ленинская библиотекаҿы нас ашәҟәқәа нас уашьҭоуп, са издыруа, сиа хәыҷык ҟаҵа, нас уи са избап, иҳәеит. Дыбналоит. Изыҟасҵеит нас, асиа уа ихианы иҟан. Ас мызкы, ҩымз раҟара дыҟаӡамызт. Нас хәыҷык инҭышәынтәала аус ндыркын, дааит. Дааит, дычча-ччо. Лдҵа назгӡеит, иҳәеит. Изакәи сҳәан. Ас иааҭигеит, усҟан микрофильм ҳәа иашьҭан иақәҭыхны. Акырӡа сашьҭан исзыԥшаауа, уажәыгьы исымоуп. Ну, аԥсуа рҭоурых абри 30 шықәса алагаламҭаз дара бзиақәоуп, цәгьалоуп. Абри ауп, иҳәеит, уи адагьы абри, иҳәеит, абри. Быкәшасын, сара сцеит, сзымшааит. Нас исеиҳәеит, абас, абас. Уахь узланеи, иҳәан. А, Денис, иҳәеит, имсхит ари читательский билет. И Денис, фотографиа анӡам, иҳәеит, снеиуан, саауан, ҩымз библиотека дтәан. Зегь раԥхьа Нхыҵ Кавказ дцеит, иара даныхәыҷыз, иаби иани дрыман уахь дцалозаарын. Абри иаби Каисин Кулиеви аҵара ицырҵон, иҩызцәан азыҳәан Нхыҵҟа диман дцалон, идыруан. Иԥсы зегь убри иалан, нас абри аҩыза амомент аныҟала, иҟалап абри дара Генараагьы зегьы абри жәлар рфорум аизара ду мҩаԥыргаанӡагьы иара уахь ацара далагахьан. Уаҟа ауасхыр шьҭеиҵахьан аӡәы уҳәар ауеит, избанзар, уахгьы-ҽынгьы абри ҳаԥсҭазаара абжак зегьы иара уа Нхыҵ ихигеит. Это человек, которого очень сильно ценили, уважали наши, значит, братья, наши соратники по конфедерации, и, значит, и чеченцы, и кабардинцы очень высоко о нём всегда отзывались, очень высоко его ценили. Вот, практически многие из них впервые абхазцев, какой должен быть абхаз, видели, вот, встречаясь с ним, видя его действия, его поведение, значит, его разговор, его патриотизм. В один из своих приездов он со мной встретился и сделал предложение мне такое. В мае планировалось проведение в городе Нальчике первого международного черкесского съезда, на котором должна была впоследствии была создана Международная черкесская ассоциация. Это должно было произойти 21 мая, а 31 мая аналогичное мероприятие, день траура, день памяти изгнанных в Турцию наших соплеменников, планировалось проводить его в Абхазии. И Валера Чачхалия предложил совершить конный переход вот из Нальчика 21 мая и с тем, чтобы мы 31 мая оказались на этом мероприятии, которое планировалось в Сухуми. И он мне сказал, что у него есть знакомый Яганов Ибрагим из Нартана, он занимается разведением кабардинской породы лошадей, он с ним договорился. Мы 21 мая выехали со стадиона «Спартак» в Нальчике, где как раз проходил национальный митинг, посвящённый Дню памяти окончания Кавказской войны. Вот он как раз был таким ярким представителем вот тех молодых людей, которые через какие-то свои возможности начали налаживать вот отношения с адыгами. Вот я вспоминаю такие события, которые прозвучали на всём Северном Кавказе, имели громадное значение вот для сближения наших народов. Это, например, вот конный переход, который был организован кабардинцами, вот, друзьями Чачхалия, это Ибрагим Яганов, Аслан Мирзоев, Ибрагим Науржанов, который погиб впоследствии в Абхазии, через перевал Данхурц. Все они очень много сделали для налаживания вот этих вот связей, неформальных, вот, неполитических связей. Это сыграло в последующем громадную роль. Кавказ ахреибаркыра амҩахәасҭақәа акырынтә иԥызшәахьаз Валери изымариан мышкала урҭ иҩҵәаны нхыҵ-аахыҵра. Аҟәа азыхәнацәак реиԥш издыруаз, убас изымариан мышкала Мрагыларахьтәи афронт аҟынтәи Мраҭашәарахьтәи афронт ахь аиасра. Амала иԥсадгьыл илахьынҵа даназхәыцуаз, уи мышкы ҳәа дхәыцуамызт, инахаран дыԥшуан. Абри Ԥақәашь ахь инхо дара, убриаҟара иҳаракыроуп, Очамчырантәи ииасны ицо амҩа, абри Ԥақәашь хыхь уанықәгыло иубоит. Ашьыжь шаанӡа данындәылҵ, аҟәҟәаҳәа атанкқәа рыбжьы иаҳаит, нас авертолиотқәа, уи нас иара сразу же идырт аибашьра ишалагаз. Ахьышәҳәа ҵаа дахьнылбааз, ани дед Ԥачлиа ҳәа иҟаз диқәшәеит. Дед, иҳәеит, иалагеит, иалагеит, рҳәеит. Рҩыџьагьы уашьҭа имашьына иман дед илақәтәан идәықәлеит. Уашьҭа ҳрышьҭагылан ҳаауеит, иҳәеит. Абас ҳашрышьҭагылаз мацара, уи нас ҳрывснгьы егьи, иҳәеит, Аҟәа абри турбаза аганаҿ ҳанааи, иҳәеит, уашьҭа урылсны, иҳәеит, Красный мост иҟоугьы уигьы ҳа иҳаздырӡом, аха, иҳәеит, уахь уцар ами, иҳәеит. Сынтәа ақырҭшәа бзиаӡаны идыруан. Абарҭ аԥсацәа ирҭахузеи, изҿу закәызеи, иҟоузеи ҳәа абарҭ атанк иаҳҭо сразҵаауеит. Ирҭаху краҳдыруам, абри ашҭа ҟаԥшьы, ацҳа ҟаԥшьыз аҿы инеин игылахьеит, аҟәҟәаҳәа ахыҵра иаҿуп ҳәа ас анырҳәа, иҳәеит, оф, гәышьа ҳәа сҳәеит, иҳәеит, ус акәзар уажәшьҭа. Нас абас сшыцәҳауаз мацара, иҳәеит, иара исзеиҭеиҳәон. Аҭыԥқәа ааиԥшаан, сразу же ақалақь ахь диасит. Я помню, я даже помню тот момент, когда война только началась, и вот первый день, когда он пришёл за оружием, это я прекрасно помню, хотя, в принципе, мне всего-то было, на тот период было 7 лет, как бы. Я помню, когда они пришли с друзьями, тогда мы вместе с его друзьями уехали в Гудауту, они нас отправили. Перед отправлением он зашёл домой, он собрал оружие, у него был в тот период автомат. Валера Чачхалиеи сареи ҳаибабеит август 16 рзы, 1992 шықәса, Грозный. Аибашьра ианалагаз са Ташкент саҟан, уаантәи амза 14 ԥырны санааи ара, ауха Шәача аграница ркын, ақырҭцәа иргахьан. Нас Грозныйҟа сцеит. Грозный уа аштаб аҿы аԥсацәа ахьеизаз еилыскаан саннеи, сыԥшызар, ауаа зегьы еизаны аӡәы изыӡырҩуан. Ас саргьы сааскьазар, Валера Чачхалиа агәҭа дтәоуп, зегьы ирзеиҭеиҳәоит абра ахҭысқәа иҟалаз, шыҟалаз, ари 17 рзы аибашьра ианалагаз, иара Нхыҵ Кавказҟа дцеит абџьар ааигарц, ауаа ааигарц азыҳәа, аус ӷәӷәа мҩаԥигон Валера Чачхалиа убри аганахьала аԥхьатәи амшқәа аибашьраан. Нас абри аԥхьатәи агруппа иаауаз, абри Шамиль Басаев ицны иаауаз агруппа срыцны саартә ҟазҵазгьы иара иоуп. Нас уаҟа абарда абри иҩыза гәакьа, абра аибашьра зегьы иалҵыз ажурналист Иусуф Гукетлов, уи иоуп иззеиҭасҳәаз ус. Убысҟан, иҳәеит, Гукетлов иагьџьасшьеит, иҳәеит, абра сцәажәароуп ҳәа, иҳәеит, хыхь дхалан, иҳәеит, дазԥшызар, иҳәеит, ас Чачхалиа абра дықәгылоуп, иҳәеит. Ажәлар рахь ихы нарханы дцәажәоит, иҳәеит, абас аԥсуа жәлар иахьа, аха иахьоуп Кавказ аразҟы аныӡбо, абри аҩыза даҽазнык Кавказ иҟамлар ауеит азыҳәаны, ҳашьцәа шәоуп, иаҳҭахуп нас, шәара мчыла аӡәгьы уахь шәаала ҳәа ҳҳәаӡом, шәхатә гәаԥхарала, абасоуп, амала ҳара ҳҭаацәа, ҳхәыҷқәа ааганы абра шәара шәҿы икаҳаԥсоит. Нас ҳхәыҷқәа аҵәаара ианалагалак, аҵәыуара ианалагалак, нас ишәзычҳарым, шәнеиуеит уахь, шәнанагоит ҳәа. Абас аниҳәа ашьҭахь, иҳәеит, сыԥшызар, иҳәеит, абри зынӡа уахь еибашьра ицарц сгәы иҭамыз зегьы, иҳәеит, асиа рнапы анҵара иалагеит, иҳәеит. Валерик ус иҳәамҭан ирҳәоит, абџьар ҳамаӡам, абџьар ҳамаӡам, аибашьра ҟалеит ҳәа аиласра ианалага, абџьар уиԥшаауеит, абџьар шԥаҳамам, агәаӷь змоу аҷкәынцәа роуп иаҳҭаху, убырҭ ҟалар абџьар ҳаԥшаауеит. Убри афырхаҵара, агәымшәара абарҭ ҳаҷкәынцәа азхьаирԥшуан, убыс дыҟан, уи амца даҩызан. Иара уи иҟазшьа, иара иԥсҭазаараҿы даара акыр иԥырхагахеит. Когда я прибыл, значит, в Очамчирский район, назначен был штабом Восточного фронта начальником штаба Беслахубского батальона. Вот, он тогда занимался формированием, значит, конного эскадрона. Это очень была вообще удачная мысль. Просто в силу определённых обстоятельств он не смог довершить это дело до конца. Вот. Но это была сильная идея, она была необходима. Ну, к сожалению, это не получилось. Он вынужден был, значит, лететь в Гудауту. Вот. Часть его лошадей, значит, она передал он её мне. Значит, я её, значит, переправил в Беслахубу. Мы её использовали как тягловую силу, значит, для перевозки боеприпасов и так далее. Один раз прибыв, значит, он туда с Чулоовского штаба, значит, прибыв, мы с ним даже вдвоём, поставив в известность наши передовые, значит, посты Беслахубского, значит, участка фронта, с ним даже вдвоём отправились на разведку на нейтральную полосу. Настолько внешне такой, как будто грузный у него вид, он в разведке, значит, как он превратился в такого бесшумно идущего человека, который чётко знает, что он делает, в общем, как он шёл, как он проходил. Ну, настоящий военный человек. Сгәалашәоит, нахьхьи иара Каманҟа ҳалбаанӡа шәбаароума, дума. Абраҟа хәыҷык шәыԥсы ааиҭашәк рҳәан, абра ҳааныркылеит. Ҵхыбжьонын. Аҷкәынцәа ҩны иааит, иаҟәатәиуа аӡәыр шәыҟазар шәааи, абраҟа аӡәы даанаҳкылеит, саҟәатәиуп ҳәа иҳәоит, дышәдыруазар шәихәаԥш. Сихәаԥшын, дсыздыруам, хаҵак дтәоуп, ихы ахҭырԥа ихоуп, ахҭырԥа ихы иаакәыршаны иҿаҳәаны дтәоуп. Амца иқәуп, амца дыҽҳәатәоуп. Сыԥсуоуп иҳәеит, аха арҭ агәра рымгазар акәхап, уажәы дҭырҵаауеит. Имацара дылбааны дхалеит иахьтәоу. Снеин сихәаԥшит, аха дсзымдырит. Абри иҿаԥшылара илашьцан, аха ари амца иахылҵуаз амцабз иҿаҷҷон. Вот абри иҿаԥшылара дунеихаан исхашҭуам. Уара ибыхьи, ишәыхьи бара, иҳәеит. Сара Кьыршьал иҷкәын соуп, иҳәеит. сеилагеит. Дыршьыр ҟалон, Маврик дахьгылаз дыҳәҳәеит, шәикьымсын, ари Чачхал иоуп, иҳәеит. Нас саргьы дысгәалашәеит, нас, аха иара дудыруа дыҟаӡамызт. Ҵаҟа дылбааны иҟаз гәаҭан дхалеит. Ԥшыхәра дыҟан, аха арҭи иареи еимадаӡамызт, иара дызмадаз даҽа гәыԥк акәхарын. Дылбааит, данылбаауаз дырзгәамҭакәа дцазар акәхап, данхалоз дыркит. Ҳара уи аҭыԥ аҟны ҳамҩасуан. Это его неординарность, знаете, она показала в том кровавом бою, где, значит, части батальона попали в окружение на Ахбюке, когда был уничтожен вертолёт, почти около 40 человек наших погибло, наших бойцов. Вот. И остаток, около 14 человек. Лично это его заслуга, что эти люди остались в живых, что они прорвали окружение. Он первый, значит, с автоматом бросился, значит, ну, в одну из сторон окружения, значит, и кинул гранату F1, значит, и с криком, значит, со стрельбой, значит, прорвался, и за ним 14 человек, из которых вот несколько человек были раненые. Вот, и эти 14 человек по его личному героическому поступку были выведены, значит, и остались в живых. Нам был дан приказ высадиться десантом вот на одной из сопок, которые главенствующей высотой является над городом Сухуми. При посадке только сели, нас со всех видов оружия, стрелкового оружия начали стрелять, с пулемётов, с автоматов. Вот. Кто успел выскочить, выскочил, и потом уже в дополнение к этому ещё гранатомёта ударили, и вертолёт загорелся. Мы приняли бой, отбили ихнюю атаку и перешли, захватили вышку, это, высотку, и закрепились на ней. Но оказалось, нас очень мало людей, 14 человек всего-навсего, из них шестеро было ранено. Командир решил, что надо отходить, и я их вывел из этого положения. Когда доехали до селения Алахадзе, мы увидели, что местное абхазское ополчение уже занимает оборону. В это время я увидел Валеру Чачхалу. Он был с автоматом, в каске, и буквально мы смогли пообщаться минут 10, не больше у нас было. Я его спросил, где он находится, где воюет. В общем, мы обнялись по-братски, поговорили, и нам надо было уезжать, и мы расстались. И больше я с Валерой не виделся. Дамеи Кәыҵниа командирс дызмаз агәыԥ Гьындаа иалахысуан, азенит ала. Урҭ ашьхарахьынтә Аҟәа иалалон. Аиҿахысрақәа рышьҭахь Горец абаталион ԥхьаҟа идәықәлеит. Лендаа иалаларц иақәыркит. Дамеи иажәақәа рыла, урҭ аибашьцәа Чачхала ифырхаҵара дырны ишьҭалан ицон. Урҭ ирдыруан иҟалалакгьы аибашьратә адәаҿы ишнимыжьуаз. Иара игәалаҟазара ссирын, аиааира шаҳгоз ибон. Ухы гәаҭала марџьа ҳәа ирҳәоз зынӡа иаҳауамызт. Иҟалап уи ӷәӷәала ԥхьаҟа дцазар. Иҩызцәа иахьымӡацызт уи ахы аниқәшәаз. Иҟалап убас акәзар аӷа дышимпыҵашәаз. Иара дҳаԥшаанӡа ҳәа ԥхьаҟа ицон аибашьцәа. Ихымҩаԥгашьа убыс иаҟан. Идырра убыс иаҟан. Са исгәалашәоит есымша абри аибашьра анцозгьы иҳәон. Абри аибашьра ҳа ҳаиааиуеит иҳәон. Ҳанаиааилак ашьҭахь иҳәеит, 20 шықәса иҳәеит, ақырҭцәа рзыҳәа, они ещё будут вякать иҳәеит. Аха всё, они Абхазию потеряли с концами ҳәа акәын убыс дышцәажәоз. Насгьы абри ҳаҩныҵҟатәи аусқәагьы хәыҷык зынӡагьы ишыманшәаламхогьы, иҟалақәо зегьы итәы идыруашәа аԥхьа иҟоу, избанда абыржәы саназхәыцуоуп ианеилыскаауа Валера ихәыцрақәа шаҟа хараны инеиуаз. За год до начала войны, я не знаю, где он нашёл несколько карт вот этих, значит, переходов через хребет, Кавказский хребет. И вот эти карты он мне показывал, значит, где какие дороги проходят, как это проходят. И впервые от него, между прочим, я услышал, значит, слово, село Ахалшени, это, значит, в каком аспекте? Вот он говорит, нам этот город Сухум, когда начнётся наступление грузинских войск, как это было в Средневековье, значит, и 200 лет назад, мы Сухум всегда отдадим. но мы его обратно всегда возьмём. Он нам, Сухум, не нужен, нам побережье. Наши дела в предгорных, горных частях, горных местах, значит, вот. Мы Сухум отдаём, но мы его всегда возвращаем, тогда, когда завершается война. И показывал он мне, значит, по картам, что когда Сухум мы будем брать со стороны Эшеры, вот прям показывал, что мы должны со стороны Шромы, со стороны Сухум-ГЭСа. Я ещё думаю, откуда, с чего мы должны это им отдавать, этот город, почему мы должны идти? Я просто анализировал. И что в конце вот этой войны всё вылилось, и за это вот к нему я ещё, помимо вот уважения, любви мужской, вот повышенная. Почему? Потому что он настолько знал, что такое военное дело, что такое тактика военная, что такое стратегия. Вот он знал это на высоком уровне. И вообще он был человек мобильный очень. Это у кабардинцев есть такое выражение «зекӀуэлӀ». Он был всегда в походе, он был всегда в дороге. Часто он, небольшая такая спортивная сумка у него была, он часто заезжал ко мне, говорил: «Я лечу во Владивосток, оттуда я должен попасть туда». Вот по дороге заехал. И вот или проездом, или специально он часто бывал и у меня дома, и в Нальчике. Он был представителем вот именно традиция, мужчина, именно абхазцем, именно традиционного воспитания. Он очень интересовался историей Кавказа, историей Абхазии, был патриотом своей родины. Но вот в нём было именно то, что мы называем адыгагъэ, лӀыгъэ, то есть мужество, воспитанность, скромность. И он был человек слова. И у него не было такого понятия, как отступать. То есть у него не было задней абсолютно, он мог только идти вперёд. И особенно, если это дело было правое, касалось вопроса чести, достоинства, то ничто не могло его остановить. Валера Чачхалия для меня человек, о котором говорят, вот это соль земли, соль народа, это вот ядро. А кабардинцы о таких говорят, что жиӀэмрэ ищӀэмрэ зэтохуэ, его дела не расходятся с его словами. Вот примерно так. Я уверен, что и у абхазов то же самое. И было такое, что когда нам сообщили, что в вертолёте погибли все, ну, я уже тогда его оплакивал. А буквально через день или два заявился он, для меня это был такой шок радости. Мог выживать, понимаете? У него были такие качества заложены. Иногда вот я за него почему всегда беспокоился во время войны, потому что, зная его с детства, иногда у него вот у каждого человека есть, срабатывает автоматически чувство самосохранения или страх какой-то. В нём иногда как бы это чувство не проявлялись, или поздно возникали как-то, или вообще их не было. Потому что вот такого он был. Ну, бесстрашный, да. Бесстрашный был он, бесстрашный. Ара аԥсуаа рыԥсҭазаара аиҿыхарақәа зегьы абас амҩахәасҭа алганы, абас ауп амҩаду ахь дышкылсыз, аха иара абас акы дшаршәоз, дшырӡыӡоз удыруан иара, ишизышьақәкуамызт, иара иԥсҭазаара зегьы абри аиаша џьара иҟоуп, иҭаҵәахны убранӡа сымнаӡар зуам ҳәа амҩа иқәыз ҷкәынан. Аҷкәын иқәыԥшымҭа азыҳәан џьара дымҩахҟьар, ма џьара акы даладырхәыр, нас убри ишьклашәарыцо идәықәлоит, иара еиҳарак дызҿагылоз ауаа. Дара рхаҭара ашәшьырақәа ирцәыҵаҵәахны иҟаны, иара амни дызлаиааиуаз џьишьон, имч зықәхоз акы акәыз џьишьон, иаартны даҿагылар ҟалоз џьишьон. Ус еиԥш ахҭысқәа ҟалахьан, абри аиаша аҟынӡа неигас иҟоу мҩоуп ҳәа дандәықәлалак, дызмышьҭуаз ахҭысқәа рацәаны абаагәарақәа иԥынгылон, аха зегь акы акәын убри, иара амни бжьара зымуаз иҽы дшақәтәаз убри абаагәарахь схыԥоит ҳәа далагон, дахьхыԥозгьы рацәан. Аибашьра амшқәа рыҽынгьы ҳаи ҳәа инҭыҵыз, Шәнеибац иацнеиз аҷкәынцәа дрыцын. Нас иԥсҭазаараҿ даара амыҟәмабарақәа ихимгахьаз, даныҷкәыназ нахыс, абри ихигаз иԥсҭазаараҿ дызхысыз амҩа иара бзиа иимбоз, игәалаимыршәоз, зегь зыхҟьаз ақырҭуеи аԥсацәеи ҳабжьареи иҳабжьаз абри аилибамкаарақәа бзиа еибамбароуп изыхҟьоз иара. Адырра ӷәӷәа змаз уаҩын. Уи официалла џьаргьы аус иуӡомызт, аха аҭоурых аганахь аума, аусура аганахь аума иидыруаз даара ирацәан. Абыржә аҭоурых ҭызҵаақәо адокторцәа дрыдукылартә аҟынӡа адырра иман иара Аԥсны аҭоурых азыҳәа. Абри Денис зегьы дҳамдыруа, Кьыршьал иаб дыззымдыруа ҳәа Аԥсны ада аталант змоу уаауп, аха ари Валера дцәыргаӡамкәа даара ҟазара злаз уаҩын. Ихымҩаԥгашьа ҽакын рҳәоит. Аи, ахаҵара азыҳәақәа аусқәагьы дрықәшәахьан, егьихьан. Кьыршьал иажәеинраалақәа зегь ҿырҳәала идыруан. Иара иҳәо дышнеиуаз, иара ицуҳәо ихы аурҭәаауа анибалак, убыс деигәырӷьон, уаргьы иудыруама уи ҳәа. Иара са издыруада, МГИМО дҭалар иҭахын, нас деиқәымшәеит акәымзар. Абри Аԥсны азыҳәан акахәарак ҟасҵап ҳәа, абри акы мҩак сықәлап, убри акәын игәы иҭаз. Алитература институт ибдыруа, уа Кавказаа рацәан. Убарҭ рҿы Даӷьыстанаа роума, уа аварццәа ыҟан, лакцәа ыҟан, ауаԥсцәа ыҟан, осетинцәа, ҟабарда ыҟан, зегьы дара рҿы днеиуан. Аԥсны аҭоурых, ани ари рзеиҭаҳәон, нас ишанханы иаанхон, нас аимак-аиҿак ҟалон, даара ҳаҭыр иқәын, иқәырҵон цәгьа. Валера был непосредственно именно по духу своему был воином. И вопрос чести, и в первую очередь личной чести, чести народа и свободы своей родины, выше этого, наверное, ничего у него не было. Но вот это его образ жизни, конечно, наверное, прежде всего тяжело сказывалось на его семье, потому что он редко бывал дома. Я помню его прекрасно, его супругу Мадину, его малолетнего сына, который его, наверное, редко очень видел. Но Мадина очень гостеприимная была. Вот те редкие минуты, когда вот мы у него были дома, она нас очень радушно встречала. Но это был, как бы, как говорят, его крест. Это люди такие, которые, они больше живут не для себя, а для других, для народа, и живут они, в общем, у них приоритеты совершенно другие расставлены. В этом плане, наверное, было тяжело и его супруге Мадине, но я думаю, я знаю, что у него один-единственный сын. Хоть Валера, наверное, не оставил каких-то материальных благ, богатств, там, состояния, но самое главное, он оставил свое имя своему сыну. Я думаю, он может им гордиться, потому что он был настоящий мужчина, настоящий кавказец. И если таких людей будет много в нашем народе, то мы можем быть спокойны, что мы всегда сможем постоять за свою честь, за свою свободу, за то, что у нас будет будущее. Хочу сказать о Мадине, его супруге. Она всегда была рядом, она не просто была рядом, она сама одна из таких вот ярких участников абхазского национально-освободительного движения. Ещё с 70-х годов принимала самое активное участие во всех этих процессах. Она журналист, учёный. И, насколько мне известно, и сейчас там очень активно работает в организации «Матери Абхазии». Даараӡа ихьанҭаз уаҩын иара. Иқәшәарагьы мариаӡамызт, аха сара ус сыҟазар ҟаларын, иара сара сыдагьы даҽаӡәы динымааларгьы ауан. Избанзар, ииҳәоз акагьы сахыԥаӡомызт. Исахыԥаӡомызт ҳәа иара ус бзиа ишибоз, нас, абри иара акы имҳәеит, днаԥшны ииҳәоз аминуҭ азыҳәаны унаихәаԥшны ииҭахыз удыруазар акәын. Иажәа ахаангьы саԥыҩланы, абас акәын, абас ҳәа иасҳәаӡомызт азыҳәаны, дунеихаан абри иареи сареи, нас, сгәы иахьуа ажәак сеимҳәаӡацызт. Аха дуаҩ иашан. Дуаҩ иашан азыҳәаны, аиаша иашьҭаз иакәын, дгәаҟуан, абри ихгьы иԥсгьы Аԥсынра акәын. Абри акәын хьаас имаз еснагь. Убри ҳаиднакылазар акәхап иареи сареи ҳаракы. Ахәыҷы иааӡараҿума даара дсыцхраауан. Дадын илеишәа цәгьан. Аҭаҭын илышәа цәгьан, аха иаб цәгьала дицәшәон, дизыӡырҩуан. Дааганы афорумаҿ убра апресс-центраҿы ус зымуаз, астол днаганы нахаиртәон, абра утәаз са саанӡа ҳәа иеиҳәон. Данцалак зегьы иҿырҭуан, дцеит уаб, уашьҭа угыл ҳәа душьыргьы дгылаӡомызт. Иҵеи дыҟоуп, Дадын. Дадын даниаз ишахәҭаз ала даҳныҳәеит, исгәалашәоит иахьа еиԥш, рыггеит, Дадын ихьӡзааит, иҳәеит, хаҵа хьӡуп, иҳәеит. Иԥсыбаҩ иашьҭалан, Заур Ҭырқьбеи иҩызцәеи иареи аӷа иҳәаа иахыҵны, Линдаа аганахь ихалеит. Уа инхоз ирарҳәеит ақырҭуа еибашьцәа ихәны иҟаз Валери Чачхалиа дрыманы ишцоз. Урҭ ццакуан, аԥсуаа рыржәылон. Иҟалап усҟан ихигаз ииашан иаҳдыруазҭгьы, адгьыл зҵоу агәнаҳа маҷк иаҵаҵар. Иаҳдыруа, Валери данышьҭырх, иџьыба иҭан иԥшәмаԥҳәыс Мадина илзиҩыз ашәҟәы. Дыршьа амаӡам шьҭа, агәыԥшаарақәа зцәа иаламыз Валери ари ашәҟәы аниҩыз. Заа иҟалаша ҳәа дхәыцны иҩхьазу, ма ақырҭқәа данрымпыҵашәа дышҭахоз дырны иҩызу? Заур Ҭырқьба ишигәалашәо ала, Валери Чачхалиа иԥшәмаԥҳәыс лҟынӡа имааӡаз асалам шәҟәаҿы длазҵаауан: дышԥаҟоу, Дадын? Можно сказать, строгого характера человек был. Помимо того, что он ругал меня, конечно же, он и какие-то советы давал, там, ты должен быть сильным, ухаҵазароуп, он постоянно говорил, ауаҩра улазароуп. Он везде меня брал с собой, как бы, да, знакомил меня со своими друзьями. Есть те друзья, с которыми я до сих пор, как бы, общаюсь. Для меня всегда отец был авторитетом, идолом настоящего мужского, абхазского, патриотичного, такого, можно сказать, как некоторые из его друзей выражаются, аксакала абхазского. И для меня многие вещи, которые для него были очень важны, например, он очень любил лошадей, очень любил горы, как бы, да, вот для меня оно чуть-чуть чуждо, я не знаю, меня, конечно, это очень задевает, но я чуть-чуть, мне всегда хотелось быть похожим на него, да, но, наверное, не знаю, или чуть-чуть, или другая кровь сыграла, или, может быть, или то, что его не было в моём воспитании, сыграло то, что я как-то не так похож на него, как хотелось бы, конечно. Иԥсы ҭан иара, хбҩык ашьҭахь абри Аԥсны афырхаҵа ҳәа данықәдыргыла, абри ахәыҷқәа реиԥш деигәырӷьан, меня представили герою Абхазии, сыԥсҭазаараҿы егьа схызгахьазаргьы, акы саԥсаны, иҳәеит. Иқәнага даԥшааит ҳәа иԥхьаӡеит. Сан, саб ргәы сфахьан, иҳәеит, сашьа иоума, саҳәшьа зегьы ргәы сфахьан, аха, иҳәеит, абри зегьы зҵәахуа, абри зегьы рхы азыршҭуа снымхар ҟалап, саргьы ус сгәы иаанагоит, абри ахьӡ саԥсаны дара ианырыԥхьаӡа, иҳәеит. Абас ахәыҷқәа реиԥш дгәырӷьан исеиҳәон. Абри иԥсадгьыл злаҿихызгьы, иԥсадгьыл афырхаҵа ҳәа ахьӡ иахәҭаҵәҟьан даԥсаныҵәҟьа иахьимоу, убри акәзар ҟалап иаҭнихыз иԥсадгьыл абзиабареи, абри иара адунеи дахьықәымӡоз иҟаиҵарц ииҭахыз, убри акәушәа сылаҿ иаанхеит иахьагьы. Сентиабр 17 рзы дҭахеит Валери. Иара дышьҭан ҿыцха, инапала инышә напкны. Зыхьчара дашьҭаз иԥсадгьыли иареи убас еиԥылеит. Валери иан Нина лмаҭа дшылџьабоз ауп лҭаацәа иманы ишнеиз. Дабаҟоу Валери? Дҵааит лара. Аԥсны адгьыл ахақәиҭраз аҵыхәтәантәи ажәыларахь идәықәлахьан, аиааира аразҟы ӡбан. Ида ԥсыхәа ахьынӡамамыз адгьыл ишьҭыхны иакыз Валери изқәа ҭаԥылиххьан, аиааира иаԥылеит иҭаацәа. Как, в принципе, как и для моего отца, так и для всех ребят, которые сложили голову в период войны, самое главное, что было, чтобы Абхазия была свободна, независима, чтобы вот, как мои дети, чтобы дети всех наших, как бы, все наши дети, это все наши дети, они как бы жили свободно, могли получать образование, могли воспитываться, чтобы никогда не видели войны и всегда имели свою землю. Потому что мы, наши отцы, наши родные, наши братья проливали кровь ради того, чтобы мы находились на нашей свободной земле. И потому мы то же самое желаем своим детям, чтобы они воспитывались в Абхазии, могли с гордостью сказать, что у меня есть моя страна души, это Апсны. Амра гылеит ихаҵа, ацәа далнахит сыгӡа, амра сыгӡо адыԥха, изылашо ҳаҩнаҭа.